Juju, Chakma World This Week-ot bekkunore welcome. Mui Madhumita Chakma, bego akkoi ei saptabot bidi jeye important hoboranir headlines. Chakma Development Foundation of India, Union Home Minister Amit Shah-re ekkan memorandum submit gocche, bana Chomanu, Silachari aro Gandachara noi, puro Tripura rejjot bidesi verification guribatte. Bangladeshor ex Prime Minister Sheikh Hasina Bharodot de ecche. Interim sorkar form gora oye Nobel Laureate Mohammad Yunus-or leadership-ot. Former diplomat Supradip Chakmare interim cabinet-ot raga oye. Bangladeshor indigenous activist Michael Chakma je 5 bojor age aji jeye, tare secret detention center-ottun release gora oye. Bangladesh sorkaror secret detention center nei aro enforced disappearance no oi dabiyan expose olo. Supreme Court-ot SC ST quota sub-classification-o ugure judgment ejana por Mizoramot rules amendment gorana process-an ikko delay obo. AAPSU-r sidi pana pore Arunachal sorkare ILP checking gome guribatte order jari gocche. Ke detail report. 7 tarik August-ot Chakma Development Foundation of India, Union Home Minister Amit Shah-re ekkan memorandum submit gocche. Memorandum-anot CDFI-e Home Ministry-re request gocche, bidesi judi Tripurat ettonde oi, verification bana Silachari, Chomanu aro Gandachara noi, puro Tripura rejjot guribar dabi gocche. CDFI-e memorandum submit guribar agendi Tripurar ekjon MLA Amit Shah-re memorandum submit gurinei Silachari, Chomanu aro Gandacharat verification guribar dabi gocche bidesi detect guribatte. CDFI-e memorandum-anot Home Ministry-re janeyede last 3 bojorot BSF-e 1675 bidesi Tripurat arrest gocche. CDFI-e specific information dinei hoyede bidesi jigun Tripurat arrest oyon, jiyot Rohingya refugees-un agon, tarare Sepahijala, Unakoti, West Tripura, North Tripura district-ottun arrest gora oye. Seye CDFI-e hoyede Home Ministry-re judi investigation bana Chomanu, Gandachara aro Silachari area-t gorile Tripurat bidesi ejana problem-an samnedi no ebo. Bidesigun ele bana ekkan jagat no than, puro Tripura rejjot setra on. Se bara Bharodor onyo jagado lumondoi. CDFI-e Bangladeshot je political bejar soler, seno ugureyo concerns express gocche. Aro hoyede, jedokbar yanye bejal Bangladeshot oye, religious minority unore target gora oi. Chittagong Hill Tracts-ot prai adechan tribal adam, Tabalchari, Tendon, Barnala, Amtali, Belchari aro Gomti. Kakrachari district-ot, jen South Tripurat Gomati aro Dhalai district opposite-ot age, se adamani Muslim settlers-une hari loyon last 25 bojorot. Ei adamanit tribal-un jigun Tripurat Tiprasa hoi jai, tara prosecution face gocchon. 5 tarik August-ot Bangladeshor ex Prime Minister Sheikh Hasina Bharodot de ecche. Jekke andolonkariune Prime Minister-o goran gicchondoi. 8 tarik August-ot interim government form gora oye. Nobel Laureate Mohammad Yunus-or leadership-ot interim government solibo. Mohammad Yunus-o loge 16 jon cabinet-o appoint gora oye, jigun besibak civil society-ttun loi oye. Dijon student leaders-o agon cabinet-ot. Former diplomat Supradip Chakma, Chittagong Hill Tracts Development Board-or chairman, tareyo cabinet-ot raga oye. Supradip Chakma Bangladeshor ambassador elo Vietnam aro Mexico-t. Se bara te nana capacities foreign mission-ot serve gocche, Morocco-t, Sri Lanka-t, Belgium aro Turkey-t. Sheikh Hasinar sorkar juri pora por Chittagong Hill Tracts-or ekjon indigenous activist Michael Chakmare secret detention center-ottun release gora oye 7 tarik August-ot. Michael Chakma te 5 bojor akke 9 tarik April 2019-ot aji jeye Dhakat ette siyet. Se porendi tare sukpa no oi, missing elo. Tar family members, human rights organization, civil society members-une arop lageyon. Michael Chakmare security force-une pick up gocchon aro tare illegal custody-t thoyon. International human rights group Amnesty International-e Michael Chakma aji jana pore sorkarottun dabi gocche Michael Chakmare release guribatte. Hintu security force-une deny gocchon Michael Chakma tarar custody-t age guri. Michael Chakmar family Bangladeshor High Court-odo ekkan petition file gocchon, hintu sorkare hono action no loi. Michael Chakmare ekkan secret detention center-ottun release gora oye, jiyen Ainagor hon, jiyen arop agede Directorate General of Forces Intelligence operate gore guri. Michael Chakmar release-ane Bangladeshor sorkar aro security force-or mije hodaan expose gorilo. Bangladeshot secret detention centers age aro sorkare bohut manjore forcibly disappear goriye. Siyen ikko proof olo. Scheduled Caste aro Scheduled Tribe sub classification ugure Supreme Court judgment ejana por Mizoramor Education Minister Vanlalthlana media-re janeyede Mizoramot ST quota sub classification higher education-otte Mizoram rules jiyen amendment guribar process-an soli elo, sen ikko delay obo. Education Minister Vanlalthlana media statement-o ijebe Mizoram sorkare March 2024-ottun duri quota rules-an hold-ot thoye aro amendment guribar process-an suru gocche. Mizoramor Selection of Candidates for Higher Technical Courses rules-ane Mizoramor Scheduled Tribes-un di bak gorai. Ek bak olode Mizo ST aro ek bak olode non Mizo ST, jiyot Chakmagun agon. Vanlalthlana iyeno hoye ST quota sub classification gorana ekkan sensitive issue aro sorkare bek communities-unor interest-enei ham guri pebo. The Hindu newspaper-ano report-o ijebe state government-e ejette saptat ekkan internal meeting dakke, jiyot Supreme Court-or judgment-ano ugure discussion obo next step lobatte issue-gano ugure. 7 tarik August-ot Arunachal Pradesh sorkare All Arunachal Pradesh Students Union-ottun ekkan sidi pana pore Inner Line Permits dole check guribatte ekkan order jari gocche. AAPSU-e sorkarore sidi legana karon olode Bangladeshot civil unrest solar hinei sittun illegal immigrants Arunachalot some no paron para. AAPSU-r ijebe Bangladesh-ottun judi Arunachalot illegal immigrant somon di, state-or demographic balance change obo. Aro Arunachalor indigenous communities-unor interest hamper obo. Order-an ejana pore ikkunu Inner Line Gate ba checkpoint unot dole guri police-e check guribak. Aro chance age Arunachalor Chakma Hajong-uneyo harassment gora hei paron. Siye precaution ijebe Arunachalor Chakma Hajong judi state-o bare gele proper document ba ID card carry gorana usit age. Chakma World This Week episode-to ecche ibet thum gurim. Bekkunore juju, patturu turu. Aro ekkan hojoli, ama Chakma Reporter channel-o judi gom pele, like, share aro subscribe guri do. Aro notification bell-o on guribar hojoli thelo. Aja gorong tumi ama Chakma Reporter channel-o gom por. Amaro toma comments-ani purinei gom lage. Hone hon jagattun sor, comment section-anot liginei janei pariba.